Hrơi anai, hrơi 3, kơnol 2, blan 4, bơyan 40 hrơi. Tơlơi pơtŏk Yôhan 5, mơ̆ng glông 17 truh pơ 30. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ama Kâo truh pơ tŭ tă anai dŏ mă bruă, anŭn Kâo mă bruă mơ̆n. Yua anŭn ƀing Yuđê grŭn sem hloh dơ̆ng kiăng kơ pơdjai Yêsu Khua. Yua kơ ƀu djơ̆ Ñu kơnơ̆ng kơ pơgô̆ hrơi Sabat ôh, samơ̆ khĭn iâu Khua Yang Adai Ama Ñu dơ̆ng, lăng Ñu tŭm kơnar hăng Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, Ană ƀu dưi ngă hơget hơget ôh mơ̆ng Ñu pô, plă Ñu ƀu ƀuh Ama ngă laih. Yua kơ hơget Ama ngă, Ană ngă hrup tui anŭn mơ̆n. Kơyua dah Ama khăp kơ Ană, laih anŭn pơƀuh kơ Ană djŏp bruă Ama ngă, hăng brơi pơƀuh kơ Ană tŭm bruă prŏng prin hloh dơ̆ng. Gih amra lăng hling suaih kơ tơngia, kơyua dah kar hiư̆m Ama pơtơgŭ ƀing djai, hăng brơi kơ gơñu dưi hơdip, tui anŭn mơ̆n Ană pơhơdip brơi kơ hlơi pô Ama Ñu kiăng. Yua kơ Ama ƀu phat kơđi hlơi ôh, biă dah djŏp bruă phat kơđi Ama jao brơi laih kơ Ană, kiăng kơ abih bang pơpŭ kơ Ană, kar hăng gơñu pơpŭ kơ Ama. Pô ƀu pơpŭ ôh kơ Ană, ñu ƀu pơpŭ lơi kơ Ama, Pô pơđar laih Ană. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, pô hmư̆ hiăp Kâo hăng đaŏ gưt kơ Pô pơđar laih Kâo, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng huăi nao pơ anih phat kơđi ôh, samơ̆ găn laih tơlơi djai truh pơ tơlơi hơdip. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, amra truh mông hăng jing tŭ tă anai, ƀing djai amra hmư̆ hiăp Ană Khua Yang Adai, hăng hlơi hmư̆ laih amra hơdip. Kơyua dah kar hăng Ama hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Ñu pô, Ñu brơi laih kơ Ană hmâo tơlơi hơdip amăng Ñu pô tui anŭn mơ̆n. Hăng Ama amra brơi laih mơ̆n kơ Ană kơdrưh dưi phat kơđi, yua kơ Ñu yơh Pô Ană Mơnuih. Gih anăm lăng hling hlang ôh kơ tơlơi anŭn, yua kơ amra truh mông abih ƀing pô dŏ amăng pơsat amra hmư̆ hiăp Ñu hăng tơbiă. Ƀing pô ngă hiam pioh tơgŭ kiăng kơ tơlơi hơdip, ƀing pô ngă sat pioh tơgŭ kiăng kơl kơđi. Kâo ƀu dưi ngă hơget hơget ôh mơ̆ng Kâo pô. Kâo phat kơđi tui hluai anŏ Kâo hmư̆, hăng pơpă bruă Kâo phat kơđi, yua kơ Kâo ƀu sem ôh tơlơi Kâo kiăng, samơ̆ tơlơi Pô pơđar laih Kâo kiăng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua. Tui hăng hiăp Yêsu Khua ơi Yôhan ñu yang čih glaĭ kơ ană mơnuih kiăng kơ thâo krăn jơlan Yêsu Khua. Bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua. Sĭt yơh, Khua Yang Adai Ñu pơjing brơi kơ abih bang lŏn tơnah anai. Djŏp mơta mơnơ̆ng nuă, djŏp bruă Khua Yang Adai Ñu pơjing laih. Yua anŭn yơh, yua kơ ană mơnuih ta ƀu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, anŭn Ñu pơtrŭn Ană Ñu Yêsu Khua pơ lŏn tơnah anai, kiăng kơ pơkra glaĭ djŏp bruă tơlơi kơkuh pơkăl, tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Mơ̆ng Ană Yêsu Krist Khua yơh ngă brơi kơ abih bang kơ ană mơnuih kiăng kơ thâo wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Anŭn yơh ƀing Yuđê ñu ƀuh Yêsu Khua mă bruă djŏp bruă Ơi Adai Ñu jao brơi laih kơ Ñu. Anŭn lĕ mơ̆ng hlâo adih ta iâu Ơi Adai, Ơi Adai, samơ̆ Yêsu Khua Ñu iâu Ama Adai. Anŭn ƀing Yuđê ñu hmâo tơlơi čăm ƀuah, ñu laĭ yua kơ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơgô̆ tơlơi Sabat ôh, samơ̆ khĭn iâu Khua Yang Adai Ama Ñu dơ̆ng. Anŭn Yêsu Khua Ñu iâu Ama Adai. Anŭn yơh tơ Ama Adai, Yêsu Khua Ñu laĭ Ama Ñu. Anŭn yơh djŏp bruă Ñu laĭ. Yêsu Khua Ñu hmâo laĭ mơ̆n, sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ, Ană ƀu dưi ngă hơget hơget ôh mơ̆ng Ñu pô, plă Ñu ƀu ƀuh bruă Ama ngă. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu, Ama djŏp bruă Ama Ñu ngă, Ñu ngă tui anŭn mơ̆n. Anŭn bruă Yêsu Khua Ñu ngă ƀăng tơlơi Ñu pơƀuh rơđah brơi kơ abih bang ană mơnuih ƀăng tơlơi hơdip. Mơ̆ tui ƀăng tơlơi hơdip Yêsu Khua djai laih hơdip glaĭ. Pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă 40 hrơi kơ mơnuih mơnam ƀơi lŏn tơnah. Kiăng kơ thâo jơlan Ơi Adai, thâo tui jơlan Khua Yang. Kiăng hơdip djơ̆ tơdră bruă Khua Yang. Anŭn Yêsu Khua pơƀuh brơi. Anŭn ƀing Yuđê ñu čăm ƀuah kơ Yêsu Khua kiăng kơ pơdjai hĭ. Yua kơ khĭn bruă iâu Ama Adai lĕ Ama. Ƀu khĭn iâu ôh Ama Adai, Ơi Adai. Anŭn kâo Khua Yang Adai Yêsu Khua mơ̆n. Tui hăng ră anai ƀing gơmơi abih bang ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai hmư̆ hiăp Ih hăng tui jơlan Ih. Lĕ mơ̆ Ih djai hơdip glaĭ rơkâo Ih. Lĕ ƀing pô hmư̆ hiăp hăng tui jơlan Ih mơ̆n, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀu djơ̆ ôh nao pơ anih phat kơđi, samơ̆ nao ƀơi tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh ră anai mơ̆n rơkâo Ih mơ̆ng Yêsu Khua, kiăng brơi pơ̆ng rơnŭk rơnua gơmơi đăm tơtê tơnap tap nao, lui tơlơi djai pô tơlơi hmâo tơlơi phat kơđi hăng brơi tơlơi